kekelengen kami, Syalom man banta kerina. I bas wari si petelu Pekan Penatalayanen tahun 2023 enda, mari dengan semangat si ibereken Tuhan man banta kerina, si pesikap ukurta ikut kita i bas pelaksanaan Pekan Penatalayanen enda, gelah tambahna semangatta lako banci siajar-ajaren kita, menyemangati perbahanenta gelah iajari kita tetap arah Kata Dibata, terlebih-lebih i bas bahan Pekan Penatalayanen i bas wari si peteluken enda. I bas kami mpeseh renungen enda, gegeh Dibata jadi gegehta kerina, i bas pertoton ersada kita. Ajari kami tetap, Tuhan, i bas keleng atendu si tetap banci ialoken kami. Bujur i bas perbahanenndu si enggo icidahkenndu man kami anak-anakndu. Erbelas me enda kami erpalasken Kata Dibata si menjadi renungen man kami. Bahan maka Kata Dibata enda jadi sada palas si nteguh man kami kerina anak-anakndu. I bas Kristus enda mpertoton pengarapen kami. Amen. Kekelengen kami kerina, mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari si peteluken enda, erpalasken 2 Petrus pasal 1 ayat 3 seh ku bas ayat 10. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandaita kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari si ncedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinidibatanNa. Erkiteken si e usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken kalah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, harus maka irakutkenndu ku pemetehndu e penguasaan diri, janah adi enggo ngasup kam engkuasai diri, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, harus irakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, harus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me biak-biak si iperlukenndu, janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhan Yesus Kristus nggeluh janah erbuah. Tapi kalak si la lit i bas ia biak-biak si bage, pentang kap mata perukurenna, la ia ngasup ngidahsa, janah enggo ilupakenna maka dosa-dosa si enggo lepas enggo ibersihken. Dage, o senina-seninangku, usahakenlah tole gelah pendilo ras pemilihen Dibata nandangi kam tetap reh teguhna. Adi bage perbahanenndu, ndigan pe la kam banci ndabuh ku bas dosa. Endam pengogen Kata Dibata si menjadi palas renungenta wari peteluken Pekan Penatalayanenta. Mejuah-juah kekelengen kami. Tema si ipeseh i bas Pekan Penatalayanen wari si peteluken enda e me, tetap erteguhna. I bas kita nggeluh sebagai gereja i tengah-tengah doni enda. Sebab kita ngerana soal gereja tidak berbicara soal gedungnya, tapi tentang kita. Uga kehadirenta i tengah-tengah doni enda, kerina e enggo irancang oleh Tuhan dengan tujun si jelas. Kai tujunna? Gelah kita kerina ngasup kita ncidahken sura-sura Dibata i bas kerina dampar kegeluhenta. I bas kita ncidahken sura-sura Dibata e, la terjeng secara pribadi, la terjeng hanya jabuta, tapi secara komunal kegeluhen perpulungen enggo ngasup ncidahken kehadiren ras pe kegeluhenna enggo ncidahken sura-sura Dibata. E maka i bas tahun enda, secara aktif dirita, jabuta, jemaat Tuhan bertumbuh ras ndahiken dahin pelayanen e alu payo, erpalasken keleng ate Dibata si enggo sialoken, enda me sebagai respon yang harus kita wujudkan i bas kegeluhenta. Jadi bahan pekan penatalayanenta wari enda ngerana kerna uga pertumbuhen kegeluhen gereja, baik secara pribadi, bage ka pe secara komunal, si kin i bas doni enda nggeluh sebagai gereja si dem alu tantangen si ihadapinya. Jadi melala gia tantangen wari enda, e me wari si peteluken, tantangen tidak menjadi penghambat gereja itu bisa berkembang dan bertumbuh. Si nen lebe erpalasken ogenta. Yesaya pasal 41 ayat 5 seh 10. I jenda uga iberitaken kerna kiniseran penderitaan yang begitu panjang yang dihadapi oleh bangsa Tuhan, e me bangsa Israel. Bangsa enda enggo nderkuh i bas pembuangen Babel. Bangsa enda enggo nuduhkensa bahwa lanai ngasup ia ndalani perbeben ras pe kiniseran si hadapina i bawah kendali kalak Babel enda. Tapi si idah, gelarna kita enda adalah hidup kita dikendalikan oleh Tuhan. Lit saatna perbeben e mengajar kita. Lit saatna uga beratna kiniseran si inanami kita, enda dalanna terbuka mata rohanita, ngidah uga Dibata tetap erkeleng ate man banta. Kai si terjadi nandangi bangsa Israel? Teridah i jenda bangsa enda butuh penampat, butuh pembebasan. Bangsa enda enggo ncidahken uga ia sebagai bangsa si enggo lemah, nderkuh ndalani perbeben e. I jenda kai dari pihak Dibata teridah bahwa penderkuh bangsa enda Dia pakai itu Yesaya erberita ras mpetetap ukur, bahkan menunjukkan, menumbuhkan pengharapen bangsa enda, gelah bangsa enda i bas nderkuh ngalaken kiniseran e pe la banci menyerah oleh situasi yang berat. Tapi justru kekelengen Dibata ipersingeti bangsa enda alu berita si ipeseh Yesaya, gelah bangsa enda ula sempat hilang kendali dan harapan hidup bersama Tuhan. E maka bangsa enda iarapken gelah megenggeng, setia, berjalan terus dalam menunggu cara Tuhan bekerja membebaskan mereka. Sebab pembebasen e pasti aloken kalak si tetap nggeluh setia dingen megenggeng i adep-adepen Tuhan. Kuh cara Dibata erdahin mbebasken bangsa enda i bas perbudaken kalak Babel nari. Salah sada contoh, Tuhan bisa saja memakai Raja Nebukadnesar i bas proses pembebasen e. Ras si debanna, teridah tuhu-tuhu bahwa bangsa yang Dia kasihi, bangsa yang Dia pilih, pasti akan tetap igiring, tetap paguh kiniteken, erbuah, tetap megenggeng i bas ndalani kerina kegeluhenna. Bage ka pe kekelengen kami, adi sinen i bas 2 Petrus pasal 1, ayat 3 seh ku bas ayat 10. Kai kin si menjadi pergegeh si ibereken Petrus man perpulungen si melala kal ngenanami kiniseran i daerah Asia Kecil? Pergegeh si ibereken Petrus man perpulungen e, perpulungen harus tetap berusaha nggeluh setia man Tuhan. Enda jadi sada persinget si ibereken Petrus. Enda sada berita si cukup penting yang harus mereka pahami. Sebab kalak si enggo tek man Dibata e melala kal perbebenna. Tapi Petrus ngatakensa, "Berusaha, ayo berjuang. Jangan ada yang tinggal, jangan ada yang menyerah. Perjalanan enda la ngadung. Mari i bas kita erdalan setia ras berusaha tetap patuh man Tuhan. Tuhan akan turun tangan. Tuhan akan campur tangan, jadi pembebas nandangi bangsana enda, nandangi kalak si tek e. La pediat Dibata bangsa enda ditekan dan dihimpit oleh penderitaan yang berkepanjangan. Tapi saatnya akan terjadi pembebasan. E maka ikataken tole man perpulungen, "Mekelek gia perbeben ras kiniseranndu, genduari sangana Tuhan akan turun tangan, bertindak, lako banci nampati kam." Dahin perpulungen e, emkapen tandailah alu payo kerna Kristus. Sebab perpulungen e enggo ka melala kal kiniseran ras perbeben kegeluhenna. Itambah kali ka pengajaren guru-guru palsu. Jemaat e imanna enggo mulai bimbang dan ragu. Enggo bagi sanggar uruk-uruk, kujah kujenda ditiup oleh angin. Tidak memiliki pendirian yang tepat. E maka nina Petrus, "Tandai Yesus Kristus e alu payo. Ula monce-once kinitekenndu." Kalak si nandai Yesus e alu payo, dingen memahami pengajaran yang benar tentang Kristus itu, inilah dasar semakin kuat kegeluhen perpulungen e. Endam dasarna maka reh teguhna kam bas perpulungen, seh maka adin teguh palasna i bas kam nandai Yesus Kristus. Enda me dalinna kam ngasup nehken sura-sura Dibata. Jadi arah kata enda, i bas ngasup ncidahken sura-sura Dibata, kai nge enda bekal, kai nge enda modal si harus imiliki perpulungen, gelah ngasup kal perpulungen e ncidahken ras ndalanken sura-sura Dibata si pemena kekelengen kami. Perpulungen e harus bertumbuh i bas kiniteken. Nggeluh i bas pertumbuhan kiniteken tidak terjadi begitu saja. Tapi pertumbuhan kiniteken enda berawal dari nggit megiken Berita Si Meriah, Roma 10 ayat 17. I bas nggitna megi e, berarti ada keinginan memahami apa yang didengar, e me arah proses erlajar. Alu litna nggit bas proses erlajar enda ndai, enda sada pintu masuk lako banci semakin mengenal kerna Kristus i bas geluhta. Kiniteken enda harus bertumbuh terus-menerus, la banci ngadi erkiteken perbeben, erkiteken hal si la bagi ukur, tapi terus-menerus harus bertumbuh. Bagi ukurndu ras la bagi ukurndu kegeluhen enda, kiniteken la banci monce, endam ia si pertama. Bagin si peduaken si harus ilakoken perpulungen, emkapen nggeluh i bas kiniulin. Uga kin nggeluh i bas kiniulin? Adi kita enggo sikataken dirinta nandai Kristus, enda erbahanca mpeturah semangatta ngusih biak Kristus. Jadi kita tidak berhenti di dalam pengenalan ngenca, tapi ngusih biak Kristus e sebagai buah kiniteken si mehuli, baik i bas ukurta, penggejapenta, tindakenta i bas kegeluhenta harus nyata. Bagin si peteluken si harus ilakoken perpulungen e, nggeluh alu megenggeng. Kuh dalinna kita nggeluh la megenggeng? Banyak hal ataupun banyak situasi kehidupan erbahanca kita la megenggeng nggeluh erkiniteken man Tuhan. Baik penyakit, kesulitan ekonomi, ras si debanna. Banci saja kita monce i bas kinitekenta. Tapi kalak si enggo nandai Dibata e alu payo, njadiken katana e alu payo ras sipahami dengan benar, erbahanca kita megenggeng, sebab tahu apa yang kita lakukan i bas kita berjuang tetap setia man Tuhan, sieteh kai ulihna. Bage ka pe poin si peempatken kekelengen kami, nggeluh i bas keleng ate. Uga kin nggeluh i bas keleng ate? Kalak si enggo nandai Dibata e alu payo, kalak si enggo ngataken man dirina ia enggo ngikutken ras ndalanken undang-undang Tuhan, harus teridah biak kekelengen. Biak kekelengen enda emkapen salah sada identitas yang jelas di dalam diri kita, e me biak Dibata. Yesus Kristus adalah gambaran Tuhan sebagai bentuk kekelengenNa man banta. Kalak si enggo nandai ras ngaloken Kristus harus lit i bas ia biak kekelengen e. La terjeng nandangi temanta sada kiniteken, tapi man kerina manusia. Enda me si ikataken i bas perikop renungenta enda. Jadi alu bage kekelengen kami, enda kerina banci sidalanken ras banci enda tetap megenggeng kita ndalanisa. Gunana kai? Enda me kegeluhen kalak si enggo ndatken keselamaten arah pengorbanen Kristus, si enggo iberekenNa man banta guna keselamatenta. Keselamaten si enggo bereken Dibata arah Yesus Kristus e jadi sada dalan guna banci kita nggeluh i bas keselamaten e sendiri. E maka i bas wari si peteluken enda, uga maka kita tetap enda reh tetapna ukurta, reh enteguhna kinitekenta, si harus silakoken emkapen, peturahlah tetap semangat i bas kegeluhenta, uga maka aku ersada ras Kristus. Bagi i bas Yohanes pasal 15, sekali sedetik pun kita berpisah dengan Tuhan, hidup kita akan kering dan layu. La kita ngasup sirang ras Dibata. Guna banci enda siimani ras silakoken, teruslah belajar. Oge kata Dibata, belajar kita tentang firman itu dan belajar kita menerapkan di dalam kehidupan kita. Alu bage tambah warina, tambah pengangkanta, reh teguhna kinitekenta, reh tetapna ukurta i bas ndalani kegeluhen enda, seh makana kegeluhenta menuju ku bas tingkat yang lebih tinggi lagi tentang pengenalan kita akan Tuhan. Adi kita terus naik kelas tentang pemahaman dan pengenalan kita akan firman Tuhan itu, akan Yesus Kristus itu, la banci lang enda erbahanca lit enda dampakna kegeluhenta ku sekelewetta. Gereja si ernanam, e me gereja yang bertumbuh. Gereja si ernanam, e me gereja yang selalu bisa memberikan jawaban terhadap apapun dalam segala situasi perubahan doni, i ja pe kita tading i bas inganta. Enda me kata Dibata sebagai renungen, si banci enda jadi sada perenungen si mbages guna jadi perukuren, guna banci siterapken i bas kegeluhen, terlebih-lebih i bas pelayanan gerejanta GBKP enda. Selamat mengikuti Pekan Penatalayanan wari si peteluken. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ajari kami tetap, Tuhan, makeken kataNdu, erlajar kerna Kam, ras nggeluh ngikutken Kam. Pasu-pasu kal kerina geluh kami anak-anakNdu, gelah Pekan Penatalayanan tahun 2023 enda, reh teremna kal kami ngaloken kataNdu, reh teremna kal kami muat bagin i bas ndahiken kai si isura-surakenNdu man kami kerina. I bas Kristus enda me pengarapen pertoton kami. Amen.